Джихад долуш долу хӀума хӀара бусулба динаца доцуш санна, бусулба динан юккъара доцуш санна, дӀатуьттуш ду хӀара. ХӀара бабул джихад бохуш долуш долу хӀума оцу фикъхӀ жайнаш тӀера Ӏеламчу наха исламский институташкахь, университеташкахь а цхьа доцуш долу хӀума санна, окху цхьа оьшуш доцуш, цхьа совнах тӀеяздина долуш долу хӀума санна дуьтуш ду иза. И хӀора мутаӀелимана, студентана хаа хаьа и дуьтуш дуй. Стага ша тӀаьхьа а ваьлла, бала а хилла, къа ца хьегахьа, хӀара пока вайна оьшуш дац, дуьтур ду вай олий, тӀех туьйсуш дуьтуш ду иза, дуьйцуш дац иза. ТӀаккха хӀокху динах доцуш санна, кхидолуш долу ламаз, марха, хьаьж дар санна, иштта шен ахькамаш долуш, шен обязательно долуш хан йолуш, шен суннат долуш хан йолуш, тӀаккха шен нийса агӀо йолуш, шен нийса йоцуш йолу агӀо йолуш, шариӀатехь шен ахькамаш долуш хӀума ду и джихад, Ӏибадат ду иза. Кхидолуш долу Ӏибадат санна Ӏибадат ду иза.